Mushana Productions. Mwami! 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 Nikwo mwami aija kushoboorora. Kwonka niho twaba twahuumuraho ningira aruhire. Kwonka nimbaasa kukweteraho nk'abandi bantu bakushoboorore. Abataka! Abataka! N'eki bamwe? Abakikanda omwaro baroga habe. Aha, nangwa kyankora gye kanyonzi iwe munywani w'eka waaba niiwe bwija. Ninkushaba oshoboorore omukyarakazi ogu ariyo nangira ngu aha ti wangye. Keneema! Keneema! Otagira ekigambo neki na kimwe eki waayongyera. Mugambire. Hoona amazima Keneema kugyenda okakwata ebintu byange burooga byona okabirya okabicwekyereza okabikyegyeza ngu nooyombekyera abaana baawe n'omushaija waawe. Yebare! Yebare! Yebare Keneema! Kwonka hoona bataka, kihikire omukazi kwija akanshanga aha ataine n'eki yambuuriza, akahika naagira ngu nshohore. Hati mureke reka tutakayeteeza omutwe. Reka nyete omwami ashoboorore enshonga egi. Ku araagira ati, Bamuda nkakukunda naakureeta naakuta omu maka omu, shutama, ninza kushutama. Kandi ku araagira ati, Torikwikirizibwa kuguma aha, gyenda, ninza kugyenda. Nyowe tinyizire hanu kurwana entaro bantu mwe, naanye nyizire kwombeka nk'oku abandi bari. Reka nyete omwami ashoboorore. Mwami! Mwami! Reka omwami aije ashoboorore. Eka yawe! Arikutandikira Tikikubaasika. Abakazi bari kaarizire. Mwami, eshaaha egi, egi ei turiho egi, niinyenda kumanya Kandi niinyenda kwetegyereza, aga amaka n'agangye oba ti gangye? Ekibuuzo ni kimwe, ansa n'emwe. Ija oshoboorore. Torikwenda kushoboorora? Mbabo. Mbwenu hati nk'ogu ni muntu ki? Hati bakweta ngu oshoboorore, wakwata omuhanda wagaruka. Ruborooga tokibaasa kugamba muka yaawe. Ruborooga tokusaraho. Ogu n'omushaija? Aa. Taba ari nyowe kanyonza. Reka ngyende mbyemarire. Ah. Reka mbyemarire. Kwonka shi ogu ni mushaija ki ogu? Hati omushaija obuteemerera ahagati y'eka ye akashoboorora nikimanyisa ki? Takusharaho mbwenu. Kyarenga mbwenu. Ningira nimureeba ebi ndikuba nimbagambira. Yaaburirayo kweri. Takubaasa kugira eki yaagamba. Kwonka kandi mwimwerere aha maguru ge. Ruboroogaho kumanya. Garukamo omwegi. Mbona amazima takibaasa kugira eki yaagamba. Munywani waawe. Bari munywani Ari aha amatama nigamutetema. Nyine ebi turikuza kukora mushaho eyo. Ruhanga wangye. Tugyende tugyende turebe. Kyabihana. Manya yaaburirayo. Hoona shi mwana baayeta Ruborooga isheeka ngu agire eki yaashoboorora. Mazima yaatambura yaagaruka omu kishengye. Hoona ogizire ngu enshonga ezi nitwija kuzibaasa? Mukazi we eki otakumanya niki? Mwami ebintu ndeeba byaguma. Haine eki otarikumanya omu nshonga ezi? Ebintu ka byaguma. Byaguma byagumisibwa ki? Kubura Ruborooga oba ariho oba atariho. Eka egi ningyemerera rwagati ningira muti. Tarikwija kugizamu. Tarikwija kugizamu. Keneema torikwija kugizamu okwate ebintu byawe ogyende. Takubaasa. Buzima takubaasa kugitaahamu. Takubaasa arikutandikira kare. Reka egi ne. Kanyonza iwe n'omukazi wawe murekyere aho. Kwonka Ruboroga waashwara kandi waashwarira bukuru. Hoona mazima oku muri aha mwena nootakamba ngu egi ka n'eya Keneema ogwo. Nootakakimanya? Haza iwe omukazi we waija waashutama omu nju, ese ogwo omukazi noomanya oku abona bwine? Guma omu ka yaawe, egi n'eka yaawe otagirugamu, nituza kurwanirira nk'abataka. Wabagambira. Reka abantu bagambe. Wamugambira. Reka abantu bashoborore enshonga Ruboroga zamuremire. Reka abantu bashoborore. Kinema out and crier. Wagwan. Ruboroga in the bastard feel get out here. Otyo. Kinema stay in the house here. Stay in the area. Bigger, right them. Mwene hati ogu we yagamba. Kwonka shi kambuuze, omu bi yaagamba ogu haine eki mwayetegyerezaamu? Hati okihurira ota okyetegyereza otarikumoka bumoka nk'embwa? Ka naagamba orubwa. Mbwenu ebi yagamba ati orikutandikira nkahi? Kwonka egyo eka n'eya Keneema. Keneema niwe waayombekire egyo eka. Ku ogire ngu ti Keneema, Ruboroga akaabaire ari nkahi? Akaabaire arahi? Tiwe yaamwihire omu kihome? Egyo eka n'eya Keneema. Mwihe oburyangatanisa, obugobya. N'eya Keneema. Oba muguma oba mukora ki n'eya Keneema. Ka ngyende nyowe mbahiguze n'okubahiguza. Eka n'eya Keneema. Eka n'eya Keneema. Eka n'eya Keneema. Keneema ago maka n'agaawe. Keneema amaka n'agaawe. Kanyonza, hika hanu kakye ture. Niiwe mukyara Kanyonza aija. Hati Kanyonza, iwe n'omukazi waawe, enshonga ezi oku zaatandikire nimuzimanya n'ahu zaahika. Mbwenu nyowe naaninshaba munyikirize enshonga ezi zirugemu nze aha rubaju. Eki muraasharemu nikyo ekyo. Bantu mwe tinyizire kurwana aha entaro, naabashaba naabeshengyereza. Bamuda, shutama oikaikane. Buri kimwe oku kyatandikire nahikire ninkimanya. Iwe shutama oikaikane, teekyera omushaija aga amaka n'agaawe tihaine orikubaasa kugata. Keneema noobikwata nooshohora. Keneema kwata ebintu byawe oshohore. Hati nooreeba. Egyo eka n'eya Bamuda. Bamuda. N'eya Bamuda eka egyo. Niinyenda nkwemerere enyima ogwo omukazi egyo eka atakagitaahamu. Otyo. Eki muraasharemu nikyo ekyo. Aha n'akwawe, Ruboroga akakureeta, twakushendekyereza twakutsya aha, egyo eka n'eyaawe. Abashaija, abashaija, bagyenzi abashaija tibarikwesigwa. Mazima ebintu byangye waabishwereramu omukazi ondiijo? Abashaija, abashaija, bagyenzi abashaija timurikwesigwa. Mazima okatweka omwana w'eishomero naakurwanaho naaza owaitu. Taata yaaguza eitaka twakwiha omu kihome. Nkaza aheeru mazima omu kubonabona. Nkandaara ntabyamire. Buzima esente ezi naakozire zoona naazikwoherereza ngu ogure eitaka, oyombekyemu enju, oshashure n'amabanja. Kwonka reeba, waabishwereramu omukazi ondiijo. Eitaka n'esente yangye ey'ekikazi. Enju n'esente yangye y'ekikazi. Nangwa shi kuri waashwerera ahandi kwonka okareka ebintu byangye n'abaana bangye. Abashaija. Ai, mama ndyamugambira ki? Ai, tata ndyamugambira ki? Mwe bagyenzi, naaterwa empungu. Imwe bagyenzi, naaterwa enkuba. Ai, maama ndyamugambira ki? Ai, taata ndyamugambira ki? Mwe bagyenzi, nateerwa empungu. Imwe bagyenzi, nateerwa enkuba. Mazima munywani wangye Bamuda, hoona shi iwe toyanga? Bamuda mbaire ninkwesiga nka munywani wangye, kwonka kare Ruhanga akushashure. Mazima Ruhoroga takubiire iwe ou naayihire omu kihome, kandi hati kuri ori omu kihome, kuri na hati ori omu kihome, kwonka Ruhanga naashashura, aryakushashura. Ruhoroga yabare. Mbwenu hati nindeetwa nta omu maisho ga maawe? Niimugambira nta? We naaza kundeeba ata? Abaana bangye, abaana bangye, abaana bangye baaza kundeeba bata? Hati nindeetwa nta omuka? Mazima naaza kureetwa nta omuka? Shana nyeite. Reka nyeite. Taata! Tata. Hey, Kenem. Kenem omwana wange. Ashika nema yawe. Eh, Kenem mba. Hunama. Kenem hunama bambi. Eh, kasita Ruhanga wakwiha hera ruhahuriire. Mwana wange Kenem hunama bambi. Hunama reka kurira. Kasita Ruhanga wakwiha amahanga ruhahuriire. Mzee, Kenema yize. Tata ntaha nimpendekera muhara wa Katera nganda. Kenema, asika narra nenki? Yiza kaka. Aba wengi. Tokumanya byona. Hunama bambi. Kenem. Reka kurira bambi. Wiza. Ah, ninkorera. Muhara wa Katera na nganda niwe ushitamye omu bintu byange. Ahumura, humura. Hunama bambi. Eh, hunama bambi. Humura kasita wiza. Hunama. Wahika. Wahika ukasanga tuhuriire. Abaana bingi nibazayo bagwa amahanga. Kwonka obu wija Ruhanga naye bari. Webare bambi. Hunama. Hunama. Abandi nibashanga abazaire baabo bafiire. Abandi bashanga abazaire baabo bafiire. Kwonka iwe Kugira ngu noomanya oku ntaha nimbonabonera amahanga. Eh, kasi Ruhanga niwe yakurinzire kandi niwe yakureeta. Tebeekana reka kurira mwana wange. Nyanyazi kasita wiza. Ebi byona nyentsya noija kushanga buri obujurizi. Ekikuru n'amagara kasita bwija gye. Manya baingi nibazayo bashanga bati baija batari gye bambi. Abamwe nibagwayo kasita iwe waija kandi watushanga tukihuriire. Tebeekana bambi. Tebeekana mwana wange byona nimbimanya. Katera na nganda. Nama bambi. Taasya ebintu, taasya ebintu bambi. Eh. Taasya ebintu. Nokora kirungi enju ngigye eyigwire kandi yatushangaho obu tukiriho baasi. Eh, bambi otakafayo nyentsya ebi n'obujurizi. Tahi wange anyetiire obugyenyi eshaaha nazo zankwata. Mukyara Kanyonza nawe nyizire ngu aije andeebe oku naayezirika ekitambi kwonka shi we akayakyerererwa. Obugyenyi bwa shaaha munaana hati nindeeba eshaaha zaagyenda omuri 9, 10. Mbwenu shi ngire ngu akiriyo nainga ka yantsiga mbwenu abakazi nabo. Kwonka kandi mukyara Kanyonza weena shi ka wakyerererwa. Hati kandi Bamuda, eby'eka niiwe noobimanya. Naabanza kutereereza abaana, kuteekyera omushaija. Mbwenu waronda eka egisiga eri etyo. Nikyo ndeeba ekitambi yaaba naateera ka mbwenu ku ndengamba nti oije onzirike, noomanya nyowe ndi omugore maye eby'ebitambi tindikubimanya. Ndeeba yaaba naateera, tinkwenda kuza aha mukoro njabiriire. Niinyenda ngu naareetwa aho abantu abaraabe bari aha mbaga. Abantu abaraabe bari aha bugyenyi, mbwenu amaisho abe niinye baagataho. Karuboroga yataahamu. Omugore nooza aha bugyenyi ojabiriire. Kasita oreete ekitambi nka nanka nkakukoma. Ogwe naaheza manya. Hati naaza kukinga, eishokye ryatereera. Hati shi eki nikyo kitambi eki orikwenda kujwara? Ruhanga wangye Bamuda. Hoona shi Bamuda, otarigwisa akagwe, waaza omu keesi, waaza omu nju yaawe yoona waagyetooroora, waihamu eki ekitambi nikyo orikwenda kujwara? Hashi kiri kita? Kashuma reka nkugambire, obu mba ninza kugura emyenda nkagyenda n'omushaija manya. Haza maama wangye ogwo okuri aine ebitambi bingi harimu ekitambi ki yaabaire aine ndikukunda. Hati mba nkunda aze omu kikomera, nikyo kitambi eki ndashaba omushaija. Ku twakire tuti omu kikomera, mbihikizaho amaisho nti mwami niinyenda ongurire eki. Ati apaana. Ati Bamuda wangye ati niinyenda nkugurire ekitambi. Ati niwe obishoyweire. Ati aha kyaro kyona Bamuda ekitambi eki nkwenda kukugurira, ati niiwe oraabe okiine oku. Otyo. Wenka. Haza tutambura ekikomera mukazi we. Mukuronda ekitambi. Tukahikamu shaaha ibiri omu kikomera, ekitambi eki tukakibona shaaha 11. Kandi mbwenu eki yangambiire n'amazima ahabw'okuba n'omu bitambi bya maama tinkakireebamu, tihaine n'obu naareebera kijwire. Mbwenu ebi niho obishohoire bambe torikubimanya. Torikubimanya. Wangi. Nobikozire ki? Hati ekyakushusya n'enki? Hoona shi omwana okuriire? Hoona shi nangwa omwana we? Emyaka ei omazire aha kyaro eki, oreebire abakazi bangahi bajwaire ebitambi nk'ebi? Kandi haine okiine, niho obishohoire ebimanya. Hoona shi oku obura obwengye tokopa. Noomanyisa ki? Bamuda. Hoona shi ebitambi bakibijwara ebi? Ebi ebitambi bikahwaho. Wangi? Ruhanga wangye Bamuda Ruboroga afutiire omu kipa. Tibakibijwara. Aka n'akamanyiiro aka. Nongambira amazima Ebi ebitambi bikahwaho tibakibijwara. Beitu omukyara akanyonza n'ondi. Ruboroga nanda ngu oshware abakazi bagyenzi baawe batandike kukushekyerera. Aka n'akamanyiiro hoona shi mazima iwe mukazi we.